مداد كلماتك. سبحان الله عدد خلقك. سبحان الله رضا نفسك. سبحان الله زنة عرشك. سبحان الله مداد كلماتك. سبحان الله عدد خلقك. سبحان الله رضا نفسك. سبحان الله زنة عرشك. سبحان الله مداد كلماتك. سبحان الله عدد خلقك. سبحان الله رضا نفسك. سبحان الله زنة عرشك. سبحان الله مداد كلماتك. سبحان الله عدد خلقك. سبحان الله رضا نفسك. سبحان الله زنة عرشك. سبحان الله مداد كلماتك. سبحان الله عدد خلقك. سبحان الله رضا نفسك. سبحان الله زنة عرشك. سبحان الله مداد كلماتك. سبحان الله عدد خلقك. سبحان الله رضا نفسك. سبحان الله زنة عرشك. سبحان الله مداد كلماتك. سبحان الله عدد خلقك. سبحان الله رضا نفسك. سبحان الله نفسك. سبحان الله مداد كلماتك. الحمد لله عدد خلقك. الحمد لله رضا نفسك. الحمد لله زنة عرشك. الحمد لله مداد كلماتك. الحمد لله عدد خلقك. الحمد لله زنة عرشك. الحمد لله زنة عرشك. الحمد لله مداد كلماتك. الحمد لله عدد خلقك. الحمد لله رضا نفسك. الحمد لله زنة عرشك. الحمد لله مداد كلماتك. الحمد لله عدد خلقك. الحمد لله رضا نفسك. الحمد لله زنة عرشك. الحمد لله مداد كلماتك. الحمد لله عدد خلقك. الحمد لله رضا نفسك. الحمد لله زنة عرشك. الحمد لله مداد كلماتك. الحمد لله عدد خلقك. الحمد لله رضا نفسك. الحمد لله زنة manusia. Alhamdulillah midada kalimatika. Alhamdulillah adada khalqika. Alhamdulillah ridha nafsika. Alhamdulillah zinata arsyika. Alhamdulillah midada kalimatika. Allahu akbar adada khalqika. Allahu akbar ridha nafsika. Allahu akbar zinata arsyika. Allahu akbar midada kalimatika. Allahu akbar adada khalqika. Allahu akbar ridha nafsika. Allahu akbar zinata arsyika. Allahu akbar midada kalimatika. Allahu akbar adada khalqika. Allahu akbar ridha nafsika. Allahu akbar zinata arsyika. Allahu akbar midada kalimatika. Allahu akbar adada khalqika. Allahu akbar ridha nafsika. Allahu akbar zinata arsyika. Allahu akbar midada kalimatika. Allahu akbar adada khalqika. Allahu akbar ridha nafsika. Allahu akbar zinata arsyika. Allahu akbar midada kalimatika. Allahu akbar adada khalqika. Allahu akbar ridha nafsika. Allahu akbar zinata arsyika. Allahu akbar midada kalimatika. La ilaha illallah adada khalqika. La ilaha illallah ridha nafsika. La ilaha illallah zinata arsyika. La ilaha illallah midada kalimatika. La ilaha illallah adada khalqika. La ilaha illallah ridha nafsika. La ilaha illallah zinata arsyika. La ilaha illallah midada kalimatika. La ilaha illallah adada khalqika. La ilaha illallah ridha nafsika. La ilaha illallah zinata arsyika. La ilaha illallah midada kalimatika. La ilaha illallah adada khalqika. La ilaha illallah ridha nafsika. La ilaha illallah zinata arsyika. La ilaha illallah midada kalimatika. La ilaha illallah adada khalqika. La ilaha illallah ridha nafsika. La ilaha illallah zinata arsyika. La ilaha illallah midada kalimatika. La ilaha illallah adada khalqika. La ilaha illallah ridha nafsika. La ilaha illallah zinata arsyika. La ilaha illallah midada kalimatika. حقك. لا إله إلا الله، أرضي بها ربي. لا إله إلا الله، عمري. لا إله إلا الله، أفتح بها بابي. لا إله إلا الله، أنيس بها قبري. لا إله إلا الله، ألقى بها ربي. لا إله إلا الله، أرجوها كل سعيد. لا إله إلا الله، أرضي بها ربي. لا إله إلا الله، أحيا بها ربي. لا إله إلا الله، أفتح بها بابي. لا إله إلا الله، أنيس بها قبري. لا إله إلا الله، ألقى بها ربي. لا إله إلا الله، أرجوها كل شيء. لا إله إلا الله، أرضي بها ربي. لا إله إلا الله، أغنى بها ربي. لا إله إلا الله، أفتح بها بابي. لا إله إلا الله، أنيس بها قبري. لا إله إلا الله، ألقى بها ربي. لا إله إلا الله، أرجوها كل شيء يغري. لا إله إلا الله، أرضي بها ربي. لا إله إلا الله، أغنى بها ربي. لا إله إلا الله، أفتح بها بابي. لا إله إلا الله، أنيس بها قبري. لا إله إلا الله، ألقى بها ربي. لا إله إلا الله، أرجوها كل شيء يغري. لا إله إلا الله، أرضي بها ربي. لا إله إلا الله، أغنى بها ربي. لا إله إلا الله، أرضي بها ربي. لا إله إلا الله، أفنى بها عمري. لا إله إلا الله، أفتح بها دهري. لا إله إلا الله، أنيس بها قبري. لا إله إلا الله، ألقى بها ربي. لا إله إلا الله، أرجوها كل شيء يجري. اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان ولذة العبادة وحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان ولذة العبادة وحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان وارزقنا العبادة وحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان ولذة وحسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان ولذة العبادة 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 وحسن الخاتمة. الفاتحة. Tetunas tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pahala pala zikir sebelum niki, anteq sampe tipaq arwah inaq amaq te, semeton jari te, papuq-papuq te, baloq-baloq te, siq pade juluan ninggal dunie, anteq tekicarin kubur jari taman di antara taman-taman surga, kemudian ndaq tejariang jurang neraka. dan eraq kance tiang pelungguh tetamang tipaq Jannatul Firdaus, ini para ulama dan aulia, bi barakatil Fatihah. Si kedua, tahagian pahala-pahala si beruq niki tipaq junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan napi tiang hadiahkan tipaq Nabi tiang pelungguh ini kembali tipaq tiang pelungguh untuk mendapatkan syafaat di padang mahsyar. Amin. Fatihah. Kemudian mudah-mudahan endah sampeang tipaq arwah para alim ulama, para aulia, para tuan guru, para asatizte, tipaq juluan ninggal dunia, mudah-mudahan jadian kubur jadi taman surga dan jadi jalan neraka. Dan tiang pelungguh sebagai murid-murid yang masih hidup mangkin jamin mewarisi ilmu pengetahuan seberkat bermanfaat dunia akhirat. Barakatil Fatihah. Dan mudah-mudahan tebertawassul Bapak Ibu dengan bacaan-bacaan si beruq niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkatan hidup bagi tiang pelungguh, anti kesehat walafiat, mengalami berbagai macam kebagusan lebih bagus pada tahun 1442 Hijrah mangkin niki terbanding ke tahun sebelumnya. Kemudian nanti tiang pelungguh kita tetap dalam keadaan selamat, sehat walafiat, maraq nike selapuq keluarga tiang pelungguh, beli jari tiang pelungguh, anjat kicanin selamat sisi Allah Ta'ala, terlindungi dengan berbagai macam, segala macam kesengsaraan, fitnah dan bala, dan mudah-mudahan endah tiang pelungguh di tahun 1442 Hijrah niki tekicanin rezeki dengan cara mudah, berlimpah dan barakah, tentu menjadi saya untuk beribadah dan kegunanya untuk merapatkan diri kepada sida Allah bi barakatil Fatihah. Kembali tiang pelungguh bedait kance tahun baru Islam, Bapak Ibu. Tahun baru Islam niki, ya, siti istilah yang tahun Hijrah. Tahun 1442 Hijrah. Mangkin niki adalah jelo si ketelu. Jelo si ketelu. Telu jelo si wah liwat adalah tahun 1441 Hijriah. Mangkin niki bertepatan kance tanggal 22 bulan Agustus tahun 2020. Berarti tiang pelungguh saq muslim, Bapak Ibu, merayakan dua sangat-sangat bersejarah. Pertama, hijrah Nabi tiang pelungguh. Si kedua adalah proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia. Lamun Nabi tiang pelungguh, Bapak Ibu, berjuang untuk membebaskan umat manusia daripada belenggu kesyirikan, penjajahan kesyirikan, penjajahan kebodohan, penjajahan kemiskinan, penjajahan keterbelakangan, penjajahan penghinaan, penjajahan perbudakan, segala macam penjajahan. Segala macam penjajahan. Karena sebelum Nabi tiang pelungguh berhijrah, Bapak Ibu, kesengsara di Mekah. Ya, kesengsara, ya, tempok padat, nine mame ngeroyok ie. Padahal Nabi tiang pelungguh niki ndeq sadis, Bapak Ibu. Ya ramah. Ya ramah. Sai-sai kance bedait, toaq kanak, nine mame, terune bajang, pasti ie doang bejuluan, "Assalamualaikum." Siq wayan ramahne, ya. Siq wayan ramahne. Lamun araq semeton jari kesulitan, terus ie mampu bantu ie secara langsung, langsung bantu. Lamun ndeq mampu, ie langsung bantune, tejakne batur untuk membantu siq kesulitan niki. Berembe carane? Kite ziarah tipaq balen sahabat nu. Terus pada berziarah. Nah, di saat si berziarah niki, ie taoq siq sahabat si lain bahwa sahabat niki ie mengalami kesulitan. Lamun ojok silaq, napi kemampuan tiang pelungguh bantu ie. Iya sita bantu. Iya sita bantu. Akhirnya lamun siq mampu Bapak Ibu sekaligus tebeng iana sesuai kance kesulitannya. Lamun sida mampu jaq pada berurunannya. Artinya pada nunggulang sekediq-sekediq, sekediq-sekediq. Derpon sahabat nika terlepas daripada kesulitannya bau sampai hajat. Maraq niki ruan gambaran sida berjuang Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sendeqman kebangkitan jadi Nabi Rasul pun maraq niki kan. Maraq niki tentang keadaan. Laguq aran jaq dengan gawe kebagusan Bapak Ibu. Dengan gawe kebagusan niki ndeq ni gen ndeq teruji siq Allah Taala dengan ujian isiq berat-berat untuk menguji kesungguhan dalam berjuang. Selapuq Nabi Rasul maraq nika Bapak Ibu. Lain Nabi Musa alaihissalam nunas leq Allah Taala, "Eh, Neneq kaji, kicanin kaji amalan, kicanin kaji wirid, anteq selapuq batur seneng leq kaji. Anteq selapuq batur reda ngirut kaji, anteq selapuq batur memuji kaji untuk kepentingan ie pade." Napi sejawab Nabi Musa siq Allah Taala, "He Musa, karing ante gen kupiaqang suatu cara isiq menyebabkan seluruh makhluk jari demen leq ante. Aku doang ye seminaq ye lueq de demenang aku." Ini Allah Taala Bapak Ibu. Eh, Nabi Musa, coba bayangkan, pinaqku ye dengan tanaq jari manusia. Pinaqku ye dengan saripati tanaq jari manusia. Si mama demene beleq gagah-gagah, si nina demene beleq pada inges-inges. Ndeq sekedar doang. Bengku ye kesehatan, bengku ye kepeng benang, bengku ye rezeki, bengku ye kendaraan, bengku ye pakaian, bengku bale langgaq, bengku kebon bangket, bengku sampi jaran. Niki sing tebeng, bengku manuk basong. Pokoknya tebeng selapuq siq Allah Taala. Dakaq ngeno. Apa siq bengku ye no gunayan untuk memusuhi aku, bengku beq do Musa ni. Coba bayangkan Bapak Ibu. Allah Taala maraq nika. Napi kurang pemberian Allah Taala leq umat manusia niki? Laguq lueq manusia sing ndeq demen leq Allah. Ndeq tesadu endah araq Allah Taala niki. Isiq sebagian manusia. Nah, iya, jadi sadar Nabi Musa. Oh, berarti maraq nika, ya Allah. Jadi mangkin jadi sadar lah maraq niki jaq. Ndeq jadi sebel malik nunas leq pelungguh kaji. Untuk napi? Anteq selapuq dengan gedemenang kaji niki. Nah, niki artina napi Bapak Ibu? Selapuq umat manusia, ndeqne bau selapuq manusia demenang ie. Ndeqne bau selapuq manusia gen nulung ie. Laguq boleh jadi 50% nulung ie, 50% menghalangi ie untuk melakukan kebagusan-kebagusan yang walaupun kebagusan itu adalah untuk kepentingan bersama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maraq nika masih ibu-ibu. Leq Mekah bayangkan, 13 taun berdakwah dengan cara bagus, lemah lembut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan maraq seberuq, ndeq ongkat doang. Laguq kepeng benang endah isine berdakwah. Walaupun maraq niki bayangkan amaq-amaq saiqne ngedekang ie. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, pokokne abu-abu niki. Untung dengan araq Abu Gosok lagi. Ie ngedekang, coba bayangkan. Nah, namun tetep bahwa sebagus-bagus isiqte ngejaq batur, umbe-umbe kebagusan te leq batur, ndeqne selapuq batur isiq tao tebagus niki gen demenang tiang pelungguh. Ndeqne selapuqne. Sekalipun tiang pelungguh beng ie mangan nginem bilang jelo, selapuq kesulitanne tiang pelungguh bantu, selapuq hajatne tiang pelungguh penuhi. Ndeqne selapuqne gen bagus leq tiang pelungguh, Bapak Ibu. Kumbeqne? Napi lagi tiang pelungguh, Allah Taala doang maraq nike. Allah Taala maraq nike. Niki napi maksudne, Bapak Ibu, tiang pelungguh tebadaq maraq nike, anteq tiang pelungguh tao-tao hidup berkeluarga, bertetangga, bermasyarakat, Sengaq lamun tegen peduli laloq hal maraq nike, ndeq tiniq tenang, ibu-ibu. Ndeq tiniq tenang. Ben tuah kurang sekenoq, kurang sekeneq, tibe-tibe kurang endah dengan demenang tiang pelungguh. Lamun tegen pikiran ni tulus-tulus, entan tegen susah-susah lonto ini sugul balik. Nah, nike sebabnya anjing tiang pelungguh tebaraq maraq nike. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpindah lengan Mekah menuju Madinah nike ndeq karena untuk meninggalkan masalah, ibu-ibu. Laguq dalam rangka melaksanakan perintah Allah. Melaksanakan perintah Allah. Ndeqne berdasarkan kemauan mesaq. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. La yantaliqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Ndeqne ngeraos berdasarkan kemeleq mesaq, ndeqne bertindak berdasarkan kemeleq lekaq, laguq selapuqne adalah berdasarkan perintah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki sekaligus Bapak Ibu mengajarkan tiang pelungguh untuk kembali ingat kepada Allah. Isiq ngicanin tiang pelungguh wah tetegicanin kesenengan, kebagusan, kebahagiaan, kemudian segala kemudahan-kemudahan, pertolongan-pertolongan. Leq sopoq waktu tiang pelungguh tebeng kesulitan, tebeng tiang pelungguh penyakit, tebeng tiang pelungguh penyusah, tebeng tiang pelungguh penghinaan-penghinaan, tebeng tiang pelungguh kelemahan-kelemahan, tebeng tiang pelungguh kemiskinan-kemiskinan. Lamun apabila tiang pelungguh yakin bahwa niki dateng dengan Allah Ta'ala, napi pun lamun perbeng Allah Ta'ala, Bapak Ibu, ya bagus doang. Ya bagus doang. Wa nabluukum bil khairi wasy syarri fitnah wa ilaina turja'un. Kuuji ante pade, kamu pade, hai panjaku selapuq, dengan kebagusan dan kelengean, dengan kebahagiaan dan dengan penyusah. Selapuqne adalah sebagai ujian semata-mata. Laguq aku tiang pade tulak. Nah, lamun maraq nike, Bapak Ibu, setelah tiang pelungguh tulak tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaq pelungguh sami serminan, balesan te siq bersabar, balesan te siq bersyukur. Rasa sabar tiang pelungguh terbukti. Mbe ruan terbuktine? Segala penyusah, segala kesulitan, ndeqne jari penghalang bagi tiang pelungguh untuk melakukan kebagusan. Rasa syukur tiang pelungguh atas segala macam nikmat, sengude-ude nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak menyebabkan tiang pelungguh jadi kufur nikmat. Justru tiang pelungguh syukuri, tiang pelungguh syukuri. Maraq atur tiang sengoneh, tiang pelungguh dalam keadaan sehat walafiat mangkin niki. Dalam keadaan, ya, senang dan bahagia. Justru untuk membuktikan hal nike tiang pelungguh menghadiri pengajian. Yang, ya, mudah-mudahan Bapak Ibu, semeton jari keluarga pemilih tiang pelungguh ndeq sempat hadir, walaupun ndeq hadir, ndeq tekicanin pahale endah. Karena napi boleh jadi ie berkemauan, berniat, berazam untuk dateng, laguq ie araq halangan sehingge babanne ndeq bau dateng. Pelungguh sami niki bau teparan telekang siq Allah Ta'ala, tedatengin, apa, tedatengan tipaq tempat niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka semakin beromboq nikmat tiang pelungguh tekicanin siq Allah. Siq kedue, niki nikmat kedatengan ibu-ibu. Kemudian siq kedue adalah nikmat kalimat-kalimat siq bace tiang pelungguh beruq niki. Coba tiang pelungguh ndas ampun. Sejumlah makhluk siq Allah Ta'ala wikan. Corona niki doang siq tame tipaq Indonesia pire miliar lueq ni, ibu. Ndeq tao pire miliar lueq ni siq tame tipaq Indonesia. Tame leq dalem kata-kata tiang pelungguh, "Astagfirullah adada khalqika." Kaji nunas ampun, ya Allah, leq pelungguh dikaji. Penunas ampun kaji niki sejumlah makhluk pelungguh dikaji. Corona niki pire miliar coba tipaq Indonesia, ndeqman negara lain. Sehingga siq turun tipaq dunie, tipaq bumi niki, corona niki pire triliun lueq. Sejumlah nike istighfar tiang pelungguh. Jeman malik siq beruq niki. Ridhoa nafsika, zinata arsyika. Lamun tiang pelungguh timbang, langit siq pituq lapis, teromboq timpal bumi, maka teibaratan Bapak Ibu tiang pelungguh neteh pituq kendeker leq tengah, leq padang pasir siq sanget jauh, ndeq araq artine. Siq wayan bereq naras niki. Laguq seukuran maraq nike tiang pelungguh nunas ampun. Tiang pelungguh ibaratan iane, langit siq pituq lapis. Maraq pituq tetes aiq siq tiang pelungguh toloq leq segare, napi belian arti toloq. Nah, sejumlah nikelah tiang pelungguh nunas ampun tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus, kalimat-kalimat niki kalimat thayyibah doang. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kalimatani khafifatani alal lisani, thaqilatani alal mizan." Araq dua kalimat siq molah tiang pelungguh punian. Molah berarti maraq seberut niki kan? Ya molah. Laguq menyebabkan timbangan eraq waktu tiang pelungguh timbang gene berat kebagusan ibu-ibu. Sangat berat kebagusan tiang pelungguh. Lamun berat kebagusan kan, dinaraq wah kesulitan tiang pelungguh gen menjalani siratal mustaqim. Siratal mustaqim niki kan tiang pelungguh tebada siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya segi telu ibu-ibu. Segi telu. Tengaq-tengaq sangat-sangat berang. Maraq 1000 serekan bulu, bulu tiang kodeq niki, seberiq niki. Keserek jadi 1000 malik. Siq wayan merang ukuran niki gambaran. Kemudian di samping kiri kananne duri, duri kawat, duri besi. Kiri maraq nike masih, kanan maraq nike. Dengan siq teriq tipaq kanan, ndeq ne sampe tipaq nerake kecuali empaq wah buet teparut. Nah, nike ya siratal mustaqim. Anang maraq tadi jamaq-jamaq, demen tiang pelungguh teriq langsung cemplung. Laguq niki tengelompong lui julu. Ngelompong lui teparut. Maka lamun sampun berat timbangan amal tiang pelungguh, boleh jadi kal barqil khatif, maraq kilat siq menyamber, maraq angin, maraq kedit siq keber, maraq jaran siq berlari becak, maraq para pelari-pelari dunia, maraq tiang pelungguh siq jalan-jalan biasa. Kemudian siq kepituq, Bapak Ibu umat Muhammad, siq paling susah adalah ie lekaq leq siratal mustaqim niki sambil monggoq dosene. Sambil monggoq dosene niki siq paling-paling sulit. Laguq demen mele turun api nerake niki gen nyambut ie, sugur sinar iman lengan jantung. Sugur lengan jantungnya sinar iman. Lalu sinar iman niki menghantem api nerake jahanam siq gen nyambut ie. Sampai berkali-kali, akhirnya api nerake jahanam nika takluk, artine mundur. Artine muni, sampai side wah, bau side gen lekaq wah, bahkan sambil terseok-seok, beratan monggoq dosa mesaq. Laguq gen sampai. Nah, laguq araq siq lebih parah daripada nika, ya, dinaraq sugur sinar iman ibu-ibu. Siq ngelawan api nerake niki, maka mau tidak mau, teriqlah ie, ngelompong lui. Sendeqman tekelentur siq api nerake karena pada anak siratal mustaqim niki kan terbentang di atas nerake. Teparut juluq kiri kanan awakne sampai bueq empaqne keseit leq duri-duri niki, tolangne doang siq masih terus anu tipaq api. Tiwoq laguq malik empaq niki. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan. Demen wah masak terbakar kulit tiang pelungguh. Empaq tiang pelungguh. Sumsum tulang tiang pelungguh bangkal, lolor niki bangkal, terbakar isiq api nerake. Tekembaliang malik tiwoq, malik tiwoq. Ndeq sejodoh jelo. Nabi tiang pelungguh umat Muhammad paling terakhir 45.000 taun. Beruq ke kesunggulan dengan nunas maaf Bapak Ibu, seandai naraq keluarga tiang pelungguh ketebang penjara, jangankan 45.000 taun, araq 5 taun doang lelah tiang pelungguh periak ngangen ie. Padahal penjara niki tebeng mangan nginem. Ie tebeng didik. Ie tesuruq beribadah bagus-bagus. Laguq lelah tiang pelungguh angenan. Napi lagi di dalam neraka. Nah, dengan mengistiqomahkan wirid-wirid maraq sebut, terutama sekali subhanallah walhamdulillah niki, wala ilaha illallah akbar, akan membuat timbangan jadi berat. Kemudian dalam hadis lain, tamla'ul mizan, akan memenuhi timbangan. Dalam hadis lain, tamla'u bainas samawati wal ard. Pahala daripada kalimat subhanallah, alhamdulillah niki akan memenuhi ruang antara langit timpal bumi. Coba bayangkan, Bapak Ibu, pira triliun jarak antara selapuq niki. Pira triliun meter maksudnya. Sampai tipaq langit pertama doang, pira dia? Di mana langit pertama, kedua, langit kedua dan seterusnya. Akan penuh dengan pahala daripada subhanallah, alhamdulillah niki. Sampun pelungguh berpikir laun. Kan sekeneq duit tu umat Islam selapuq mengucapkan subhanallah, alhamdulillah. Ndeq araq taoqne berarti pahala ni toloq. Niki gambaran, Bapak Ibu. Gambaran duitne. Ndeq berarti toloq di antara langit timpal bumi, maraq tiang pelungguh nyosop kayuq di bawah kerongkongan, ndeq. Jadi, maraq niki laguq gambaran daripada betapa lueqne pahala daripada subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar gitu. Maka, rasa syukur tiang pelungguh siq bedait kance proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia siq ke-75 mangkin niki adalah sebagai wujud daripada rasa terima kasih tiang pelungguh kepada para pahlawan, para pejuang-pejuang kemerdekaan lain, isiq berjuang sampai 350 tahun nanti mau kembali kemerdekaan niki isiqne. Dengan mengorbankan jiwa, raga dan harta, hampir bau kembali jadi negara merdeka Republik Indonesia niki. Nabi tiang pelungguh maraq niki masih memperjuangkan umat Islam daripada belenggu penjajahan-penjajahan maraq entan siq sebut maraq niki. Apabila tiang pelungguh prihatin, kadang-kadang sopoq kali, sopoq kedatengan, sopoq tempat, tiang pelungguh melaksanakan dua peringatan niki, dua rasa syukur niki. Maraq leq Juara Pelita julu malem leq kelem Senen, ya, lapangan niki leq Juara Pelita niki penuh isiq jamaah Juara Pelita, Jati Sila pada umumnya, baik laki bini maupun saq lingsir-lingsir, saq bajang-bajang, sampai saq kodik-kodik, lapuqne pada jauq, napi, jauq bendera kertas merah putih. Sambil setelah nika baca selawat, pengajian, baca selawat, pengajian. Nah, niki tanda syukur, Bapak Ibu. Maka apabila tiang pelungguh yakin bahwa keselapuqan nika adalah sangat bermanfaat bagi tiang pelungguh untuk mempertahankan Negara Kesatuan Republik Indonesia niki, maka tiang pelungguh tidak akan khawatir. Coba pelungguh sami perhatian, Bapak Ibu, araq ILC sebarang niki. ILC niki, apa nama ILC? Indonesia Lion Club niki. Isiq jari pemimpinnya adalah Karni Ilyas, cuma bingso-bingso katanya. Seringkali tiang dengar dia membahas bahwa Negara Kesatuan Republik Indonesia niki kena bubar tahun 2033 niki, Bapak Ibu. Kena bubar tahun 2033, berarti kan 13 tahun dengan mangkin kena bubar Indonesia niki. Nina, pada harapnya pada berceket-ceketan ngeraos dengan alasan macam-macam. Laguq lupaq ie leq kudrat iradat Allah Ta'ala. Segerah gen merdeka, beruq naraq 70 pira jari niki, lamun tahun 2033 berarti sekitar, apa, 88 tahun. 88 tahun gen te mengenyam, menikmati kemerdekaan, gen berubah terus jadi negara federal. Papua gen memiliki negara mesaq, kemudian, anu, Sulawesi gen memiliki negara mesaq. Akhirnya Lombok Barat pun gen jadi negara. Niki, karena napi lupaq doa dan perjuangan para wali lain zaman Wali Songo akan tetap Negara Kesatuan Republik Indonesia niki sampai hari kiamat. Ndeqman tebales mangkin para kiai-kiai, para ulama-ulama, para habaib, para habaib, isiq napi berselawat, terus selawat, doayang Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sebab napi? Hal niki sangat penting, ibu-ibu. Coba bayangkan, dengan bertahannya Negara Kesatuan Republik Indonesia, maka hasil daripada perjuangan Nabi tiang pelungguh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan semakin semarak. Dan datang tahun baru Hijriah, tiang pelungguh rame-rame baca doa di masjid. Baca doa akhir tahun dan awal tahun. Setelah nike pengajian, baca Yasin, zikir, dan doa. Selapuq masjid-masjid isiq memiliki paham pada maraq entan tiang pelungguh. Araq so masih Bapak Ibu kaum muslimin, sine pada paham tiang pelungguh, ndeq dengarang suara nike deh. Ndeq dengarang karena beda paham. Allah tatur siq Allah Ta'ala segala-gala, ya gede doa-doa malik ni. Nah, niki adalah nabi. Ya memang tiang pelungguh yakin suara niki Bapak Ibu. Yakin bahwa selapuq tatur siq Allah Ta'ala. Laguq nabi Rasulullah pun sopoq waktu bebasa, "La yaruddul qada'a illa du'a." Ndeqne bau gen ngerobah kadaq keputusan Allah Ta'ala kecuali doa. Artinya misal niki Bapak Ibu lantaran tiang pelungguh berdoa, mula gen tetekicanin terjangkiti siq virus corona, terus gen teisolasi se-14 jelo misalnya. Laguq lantaran tiang pelungguh rajin berdoa, rajin berdoa, Allah Ta'ala nyelametang tiang pelungguh jauhan corona niki dengan tiang pelungguh dari Allah Ta'ala. Ngerobah ia, ndeq siq tiang pelungguh, ndeq ada doa niki ngerobah ia laguq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apabila tiang pelungguh berdoa, Bapak Ibu, berarti Allah Ta'ala mengilhami niki. Mengilhami sesuai dengan situasi tiang pelungguh. Mengilhami. Misalnya, lamun tiang pelungguh munas adeq terhindar daripada corona niki, berarti ia wah ilham dengan Allah Ta'ala. Lain kan sampun tiang ceritaan pelungguh sami, Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman niki tukang pandai besi, ibu-ibu. Ia tukang pandai besi, turunan profesi dengan toaq Nabi Daud. Jadi pandai besi masih. Tiba-tiba tesuruq ia. Eman, ya Allah Ta'ala. Panuan kan ini. Araq sopoq dengan toaq tono jauq taoqne ndeq naraq ngerumuq ia. Lalu antar ke tono, bantu ia. Kan bingung Nabi Sulaiman, Bapak Ibu. Apa siq ku gen ketuk jok tono, apa siq ku gen bantu ia sementara aku kekurangan. Akhirnya keilhami lah ia doa, doa Nabi Sulaiman niki, "Allahummaghfirli wa habli mulkan la yanbaghi min ba'di abadan." Gitu. Li ahadin min ba'di abadan. Eh, Neneq kaji, ampuni dosa kaji. Dikicanin kaji kerajaan. Isiq ndeq naraq kancene pada setelah kaji niki, ya Allah. Langsung seketika Nabi Sulaiman tebeng kerajaan. Tebeng kerajaan isiq ndeq naraq kancene pada, Bapak Ibu. Maka tekicanin ia dah mukjizat. Niki seprai, seprai niki beleq gati. Sangara 4 hektar, 5 hektar, beleq ke seprai maraq niki. Ia 500 jaran. Side buat siq seprai niki. 500 jaran timpal prajurit, timpal segala perlengkapan perang. Kajang sekaligus mereka dan pecah. Perjalanan sebulan itu gaduh jaran, bau side tempuh seprai niki dalam waktu sangat singkat. Maka dengan bantuan nikilah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebabkan Nabi Sulaiman sampai tipaq balen papuq toaq isiq gen bantu niki. Terus Nabi Sulaiman karena keluasan kerajaannya, Bapak Ibu, maka ndeq tebeng hadiah niki, ia tuji siq Allah Ta'ala. Napi siq tuji? Tekicanin, semarang dengan nine kita ia melen tajak berani doang. Si Nabi Musa, apa si Nabi Sulaiman. Nine-nine niki, semarang melen. Tuan, merariq bekacet tiang. Nabi Sulaiman diperiak, merariq terus Nabi Sulaiman kan. Sampai 1000 sebinian. Sampai 1000 sebinian. Laguq niki tujuannya adalah untuk membantu ibu-ibu niki, bantu senine-nine niki, ndeq untuk kepuasan hawa nafsu Nabi Sulaiman niki. Karena Nabi Rasul ndeq maraq niki, Bapak Ibu. Nabi Rasul niki merariq adalah untuk membantu dengan nine siq sangsara. Sangsara mungkin lueq semasih siq dedare-dare, inges-inges anak dengan sugih. Laguq hakikatnya untuk membantu. Mbe ruan bantuan, Bapak Ibu? Kan daripada kebait lawan siq teruna sini keruan-ruan, lebih baik merariq ke Nabi Sulaiman. Siq aran sebinian Nabi, Bapak Ibu, lamun kebilin mate isiq Nabi, ndeqne kanggo merariq kance dengan mame lain, anteq ngumbe, anteq sampai surga, ia doang jadi sebinian, ia doang jadi semamaqne. Niki adalah sebagai salah satu contoh bahwa apabila tiang pelungguh berhajat untuk sesuatu, teilhami tiang pelungguh Allah Ta'ala juluq doa. Anteq temauq dadi sehajati tiang pelungguh. Maka Nabi tiang pelungguh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjuang mati-matian bareng para sahabatnya. Bahkan ini teperangin perang Rasulullah, Bapak Ibu. Sampai 57 kali dia berperang selama 10 tahun. Berarti dalam setahun ini kan lebih 10 kali dia berperang dalam setahun. Laguq maraq sebenuq, perang Rasulullah niki ndeqne tujuan untuk nyemati. Tujuannya membela diri, membela agama Islam dan membela kaum muslimin. Sehingga yang disebut bahwa peperangan siq laksanaan siq Rasulullah ndeq merupakan sebab, laguq akibat. Akibatnya, akibat daripada ia sendiri teperangin. Ndeq araq umat Islam bejulu nembe peperangan, Bapak Ibu. Sampai pirang-pirang umat Islam niki berperang karena mengadakan perlawanan, membela Islam, membela kaum muslimin, membela keyakinan. Maraq nike masih peperangan isiq laksanaan siq para pejuang-pejuang kemerdekaan selama 350 tahun niki. Ndeq sebagai penyebab, laguq sebagai akibat. Coba pelungguh sami indeng, Bapak Ibu. Hanya pereng siq telawan prajurit niki. Prajurit musuh niki lengkap. Bom lemparne lengkap, senapan laras panjang lengkap, pistol lengkap, bahkan sampai baju-baju rantai side bela diri. Sementara pemuda-pemuda Indonesia isiq waktu nike baik nine mame pada turun berperang. Ndeq araq pada takut. Karena napi? Enggak nih. Hidup mulia, mati syahid. Hidup mulia, mati syahid. Ente kita menang, hidup mulia. Ente kalah, mati syahid. Laguq tetap prinsip adalah untuk menang. Merebut kemerdekaan ini dari tangan penjajah. Rasulullah pun itu. Sampai ibu-ibu waktu nike, Bapak Ibu, para sahabat si bini maksudnya, pada belakoq doang, izinan kaji milu berperang, ya Rasulullah. Izinan kaji, side dare-dare pun lueq belakoq milu berperang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi laguq side jawab? Lamun ibu-ibu sia, ndot oleq bale, doayang suami-suami siq lalo berperang. Doayang bije jari siq lalo berperang. Pade bau pelungguh sami pahale. Jadi, suami pelungguh sami mati syahid, maka pelinggih pun mauq pahale mati syahid. Ya, daripada tenang para sahabat saq bini-bini waktu nike. Karena napi? Merasa tebeda-bedayang siq Rasulullah. Lalu sebenarnya ndeq nike, Bapak Ibu, karena dalam perjuangan niki membutuhkan doa. Dan membutuhkan doa. Apabila sebinian-sebinian niki ndeq balik, sementara suami berjuang untuk sebuah kemenangan, maka doa daripada sebinian-sebinian ndeq balik akan dikabulkan. Mereka si Bapak Ibu, si kebetulan masih bedoe suami, bedoe bije jari. Leq waktu bije jari tiang pelungguh, leq waktu suami-suami ibu-ibu lumbar untuk sebuah perjuangan untuk minta rezeki, ndaq balik. Bila perlu maraq niki, Bapak Ibu, misalnya si sedang tes di pegawai misalnya suaminya, maka ibu-ibu seleq bale harus kontrol. Wah, mulai ni, wah, mulai anu, tes. Nah, selama perjalanan tes niki, ibu-ibu leq bale, dia sejadah. Baik kulupa, zikir, doa. Doa yang itu dengan berkat doa niki pertama, isiq sedang menghadapi ujian akan tenang. Leq saat tenang niki seolah bimbing imane untuk menjawab pertanyaan isiq benar. Niki carane, Bapak Ibu. Sehingga leq saat-saat suami ibu-ibu berjuang, bije jari ibu-ibu berjuang, ndaq bae lupa tokol leq sejadah. Doayang. Maraq nike masih si begawean leq proyek, begawean leq pelabuhan, ndaq bae gendeq doayang isiq ibu-ibu si ndot leq bale. Sehingga hasil daripada niki, lamun berhasil, syukur, berkah ya. Lamun ndeq berhasil, pasti harus sabar. Ibu-ibu pun maraq nike. Laguq lamun pelungguh sami lumbar, ya, tanpa araq keikutsertaan bedoe leq bale, ibu-ibu kadang-kadang kecewa. Sekene laeq meroyek di luah bae, gamaq jauq kepeng, terubah. Kadang-kadang maraq nike. Kadang-kadang niki ini karena dia inget, Bu, Ibu, bahwa ikhtiar jalan kan. Kalau ikhtiar niki ini berhasil, ini dia berhasil. Maka dengan sebab ibu-ibu berdoa, ya, dia berhasil. 4 minggu, sebulan, dia dua jauh uleq kepeng. Budak biasa kan bilang minggu, dia dua jauh uleq kepeng. Maka tanpa pelungguh sami badeq-badeq, araq dengan, araq dengan lain. Bahkan siq mustahil pun ini terjadi. Maraq kan sesampun tiang ceritakan bahwa sopoq istri bajang isiq lain laloq nyembah api kance semeton. Andeq tejak ie julu semeton siq wah berumur 35 taun, ie sementara berumur 25 taun pade belian senine. Coba tetes mai kakaq nine. Api ne, lamun tulen tetu ite siq nyembah api ne, teparan suatu pegawean siq benar. Coba tetes iman te toloq jari api ne. Lamun kotong jaq iman te kurang ajar, berarti daraq ati nyembah ie. Lamun ndeq kotong jaq ndeq kate sembah. Ante nembelek api kecil due. Dia main belek api niki, ante toloq iman, dong langsung minta-minta. Kurang ajar kamu jari api. Maka dikotongan aku ni. Ante siq beleq niki, jaq ndeq tahen. Ndeq tahen siq napi, ongkat keluargene. Neke lamun lagi tinggalan ne, agama papuq balok, nyembah api ne murtad, ante kafir, berarti ni coba bayangkan. Ie nyembah api, paran diriq ndeq kafir. Justru lamun tame Islam, jadi bilang kafir. Laguq siq berian niki, jaq ne, ie sangat yakin. Ie ante dateng tipaq majelis taklim Hasan Basri. Jangkene ngaji Hasan Basri. Ie ante dateng, dine siq berumur 25 taun niki. Sementara ndeq bilang balik, ndeq bilang napi-napi. Sekin tekucilan siq masyarakat timpal siq keluargene. Laguq walaupun maraq niki, sangat ikhlas dan yakinne sampai tipaq majelis Hasan Basri. Ante de salaman. Ape hajat dadi, base Hasan Basri. Maraq niki, Tuan Syekh. Kaji niki kan kance semeton kaji selaku keluarga kaji nyembah api doang. Laguq setelah coba kaji tes ie, apakah api siq sembah kaji niki ndeq gen ngotongan kaji atau gen kotongan. Ternyata masih kotongan kaji, kaji jerah. Laguq keluarga kaji, dia dalam ie. Kaji doang mangkin niki, Tuan Syekh. Berembe caran kaji ante jari dengan Islam? Oh, gampang, Adi, gampang. Coba turut ongkat tiang. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Langsung sepaseh. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berarti sudah wah jari Islam side, Adi. Nah, neke ndot side tene. Ndot side. Karena tiang yakin bahwa lantaran de menganut agama Islam, pasti wah keluarga de gen ngusir side dengan gubuk ne. Ie, bener, Basri. Artine, mangkin tiang ngendengan pelinggih sumbangan dengan hadirin jamaah majelis ni, araq side milaq bale dan araq jari sangunde. Sampurayan maraq niki, Tuan Syekh. Kaji tame Islam niki ndeq kaji takut gen menderite, ndeq kaji mele hidup mewah, ndeq kaji mele bedoyang bale. Si penting kaji tetep idup dalam Islam. Akhirne, oh, lamun maraq niki jaq, tiang hargai tekad kuat pelinggih dadi. Mangkin silaq tiang bebasan pelinggih de mbe pelungguh aran. Nah, ie, Bapak Ibu, anteqne lalo kembali tipaq gubukne teusir. Laguq untung naraq taoqne minaq bale, hanya sekedar taoqne bebau doang kance seninaqne. Sai mule lamun ndeq naraq. Lamun jaq nendot kamu adiq tene, kamu bedoe doang pokokne. Ngumbe entan tebitau bedoe, sengaq itu hanya jari dengan Islam, katanya. Bareh aku siq lalo mite rezeki. Lalo ojok peken, tujuan ojok peken niki sang naraq nyuruq tiang mangkin ngelembah-lembah napi, jaq juaq anteq tebeng kepeng sedirham, 2 dirham, anteq naraq jari sangutus sembahyang. Tetu, dateng peken, ndeq naraq dengan nyuruq ie, Bapak Ibu. Sampai zohor ndeq naraq sekeq-sekeq. Ie anteq laju masjid, solat zohor. Sang bareh, jalan zohor sampai asar, anteq tete icani rezeki siq Allah Taala. Yuk, ite ngumbe jaq juaq. Yang penting mite rezeki cara halal. Sampai asar ndeq naraq masih. Lalo ojok masjid. Sang bareh jalan asar, coba ikhtiar sampai magrib. Sampai magrib ndeq naraq, Bapak Ibu. Turut-turut doang nike. Sampai lima jelo dateng jelo Jumat. Nah, jelo Jumat niku maraq nike masih. Maraq nike. Ndeq naraq dengan durian. Sengaq leq dateng balik, keketuan si sebiniqan mati nike. Sang jemaq gitu, tebeng ongkos dengan si tebegawe anu adiq ni. Sabar julu aoq. Penting kamu untuk berdoa-doa mah. Sampai barang nike doang yang dijawab. Akhirnya, leq jelo si keempat, leq jelo Jumat, si kelima ya, leq jelo Jumat, maghrib masih nulik, ndeq naraq nyuwun napi-napi. Lalu, ya, namanya, kumbu deh, karung rambut ni, karung lah, karung rambut kena, rambut mungkin lain ya. Karung. Liwat leq padang pasir, yang sini si, wah. Karung ni kan pungguq, pungguq, iya. Iya, wah, si pungguq, kadang leq balik. Terus itu, dateng-dateng balik, hembun wah ruti hembun. Ruti ambuq dengeh lalo dengan kelaparan selama lima jelo. Ngambuq ruti maraq nike lalo sine sengeh. Mbe dengan rezeki senine ni. Amun raon ruti ti manis sanget sine sengeh. Anti de toloq. Karung si berisi geres niki, leq sesangkok balene si lagi niki. Laguq si wayan sabarne senine, si wayan taat, si hormat oleh semamaqne, sambutne lah semamaqne secara bagus. Beng langsung ngelor. Sampai besoh. Nah, dia beng ngelor, sampai besoh. Iya, dia beketuan. Dia sebiniqan, mbe dengan bimo kepeng adiq. Sini beli gandum, beli tepung, beli jangan semacam ni. Jadi dia bercerita sebiniqan. Dia tiang taoq ngoneq kakaq bawa araq sopoq dengan toaq, jauq kekelok kantong-kantong tepiaq cara lain sigen dengan toaq-toaq lain ngangkat percek ni. Ya, terdiri isine 45 dinar, kakaq ni. 45 dinar. Anti tiang coba lalu di peken. Araq tukang mas, ie Yahudi tukang mas niki. Suruq tiang meriksa ie sekeq, sekeq joq tiang niki. Ternyata ie ngangaq Yahudi niki. Isiq gitaq bahwa niki mas tulen, ndeq naraq campuran sediq-kediq. Mangkin pire sediq gen jual ie ne ibu niki, Yahudi niki. Pire ajin mas ukuran sedinar ni, di sini, sini, sini. Nah, iya, tiang sekeq kakaq ni. Iya, siq kedun tiang beli gandum, beli jangan. Iya, siq keloran seberu. Terus Yahudi niki tambah selang. Sengaq bengaq lalo, iya tumben gitaq dinar siq maraq nike lalo isine asli. Sa mungkin dinar surge tetegoan siq malaikat, ndeq taoq. Mule jadi dinar-dinar selainan siq gitaq siq Yahudi niki, jaraq doang campuran. Akhirnya, guyon-guyon sebiniqanne. Araq angkaq jode, anu, kepeng kakaq. Coba begitaq anu, ape, karung si tuluq kulit, anu, lalian, anu, bataran, anu. Ini gitaq sebiniqanne, bukaq-bukaqne tepung jarine. Nah, niki maksudnya, si mustahil pun niki berubah jadi hajat yang perlu. Geres niki berubah jadi tepung. Nah, iya, ente sujud syukur, iya, semua timpal sebiniqanne. Nah, inilah pertolongan Allah terhadap hamba si bersabar. Tiang pelungguh pun ndeq menutup kemungkinan, jemaah niki, Bapak Ibu. Iya, boleh jadi. Lamun ndeq tiang pelungguh bicara di dunia, eraq di akhirat. Si penting berdoa, penting tunas. Berikhtiar. Terus lamun pelungguh berhasil ikhtiar niki, bersyukur. Lamun dia berhasil, bersabar dengan suatu keyakinan. Jemaah, tiang pelungguh tebeng lengan jalan si ndeq tebadiq-badiq. Ialah makna daripada, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh." Niki. Sai-sai takwa, kena tekicanin jalan keluar dengan permasalahannya, dan tekicanin rezeki. Dan sai-sai menyerahkan diri secara total kepada Allah Ta'ala, Allah mencukupi segala macam kebutuhan. Nah, nikilah Bapak Ibu, mudah-mudahan leq jelo Sabtu mangkin tanggal 22 Agustus 2020 niki bertepatan kance tanggal 3 bulan Muharram tahun 1442 Hijriah, tiang pelungguh tekicanin bertambah kebagusan te, kerapetan te tipaq Allah Ta'ala, segala hajat tiang pelungguh terpenuhi, dan segala macam permasalahan teratasi. Maraq nike masih keluarga milin tiang pelungguh, bini jari tiang pelungguh, ataupun mungkin semua siang dengan toaq antine, bulan kaca dengan toaq antine kejadi, dengan toaq selamet panjang umur, siq wah pada meninggal suami, meninggal istri, antine kejadi selamet di alam barzahnya, sehingga eraq tiang pelungguh beriuk-riuk ketolok di Jannatul Firdaus kaca para ulama dan aulia. Dan samping nike Bapak Ibu, ndeq tiang pelungguh mampu misalnya untuk berdakwah ngajak batur hadir leq aula niki, maka doa. Doa leq Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga maraq atur tiang singoneq bahwa tanpa araq gerak petunjuk dengan Allah Taala, ndeq mungkin akan hadir. Laguq walaupun maraq nike, dakaq ndeq hadir, mudah-mudahan tekejadin ganjaran masih lebih daripada tiang pelungguh. Nah, lamun tiang pelungguh, karena tiang pelungguh niki merupakan satu nikmat, pahala pun merupakan satu nikmat. Sementara sini hadir, mungkin dapat pahala doang lantaran niatnya. Cuma dia mampu meluluskan niat lantaran araq manik, araq halangan. Silaq tiang pelungguh sami terakhir Bapak Ibu, kepada beliau sekali malik menghadiahkan pahala Al-Fatihah tipaq seluruh keluarga pemilik tiang pelungguh saq durung meninggal dunia, jadi kejadian alam barzah dan jadi taman di antara taman surga, dan jadi jariang jurang daripada jurang neraka, ada semeton jadi tiang pelungguh si sakit, si susah, ada kejadian kemurahan kesehatan, dan si sengsara dan kebahagiaan. Si dalam musafir kita minta ilmu di keluar daerah dan negeri, ada dicari ilmu dan rezeki berkat bermanfaat dunia akhirat.